Breaking news. Honthe meme kedamtang apor ahut Roy Ronghang aphan apran karmut abangphu aphan keneplok. Lasonsi Golaghat district kaparlo Bokakhat police station angkang Koilaghat along honthe meme kalitang Roy Ronghang aphan apran karmut abangphu Durlop Deka aphan police asaikhi atum keneplok. Durlop Deka ke kalitang Roy Ronghang aphan apran karmut ahut ta dodunlo pusi Bokakhat OC Bitupon Chutia ahin pen than pachinipon. Breaking news, honthe meme kedamtang apor ahut kalitang Roy Ronghang apran, apran karmut abangphu aphan police asaikhi atum keneplok. Lasonsi Golaghat district kaparlo Bokakhat police station angkang Koilaghat along honthe meme kalitang Roy Ronghang aphan apran karmut abangphu Durlop Deka aphan police asaikhi atum kenepponlong. Durlop Deka ke kalitang Roy Ronghang aphan apran karmut ahut ta dodunlo pusi Bokakhat OC Bitupon Chutia ahin pen than pachinipon. Angton pen kachini aphan Bokakhat Judicial Court alongsi ponthulo pusi birta rinpilong. Bokakhat pen birta pangdapon Ronjit Singh Ingti, News 24 Karbi Anglong. কি নাম? কি নাম? কি নাম আছে? কি নাম, দাদা? কি নাম? আছে। কি নাম? কি নাম? কি নাম আপোনাৰ? নামটো? নামটো কৈ দিয়াচোন। কি নাম? কি নাম আছে? হা? কি নাম? কি নাম? কি নাম? দুখ পাইছে নেকি? একো নাই দে, অলপ একো নাই।